Oh Pasqualò, guarda, guarda, mì. Eh? Pasqualò, ciappalu, sì, sì, ciappalu. À mè, à mè. Cosa faci tù? Tocchimi sta manina quì. Tocchi micca. Tù hai... T'aghju dettu chì sì, ùn ti vogliu micca, hai capitu? Hai capitu? Statti da quì tù, eh? Ùn ti vogliu micca. Ma sì, t'aghju invitatu à magnà oghje, perchè sò aquillu parissimu di Pasqualò. T'hai à marità o nò cù Pasqualò? Nò, nò, nò. Ùn si cumencia micca. Oh. Allez, va bè, s'è tù ti mariti più, ti pigli tutti quì, va? Allez. Dammi, manghja tranquillu, basta. Toma chì ti sò Pasqualò. Allora, hè una brava, sì, sì. T'hà da fà a suppa di fasgioli, facciu una suppa di fasgioli. Pasqualò, tù faci una notte di nozze, capitu? Eh? Allora, l'hai da fà, hè pulita, pulita, bianca. Ok. Cum'è a mamma l'hà fatta, attenta. Allora ti metti appena d'oliu, capitu? Eh? Iè, iè, iè. È vai pianu, eh? Hai capitu? Iè. T'hai micca da fà un disegnu dinò, eh? È po fà pianu, u megliu chì tù cudissi tù annantu. Ma chì s'è a cudella ùn t'hà da frascicà? Ùn la fà micca mughjà, eh? Mamma, mamma, dopu la sente, eh?